Hei, Maria siin ning täna võtame ette nädala toidupoekorvi, kuid enne vajab meie külmkapp veidi suuremat puhastamist ja korrastamist. Ma ei tee sellist põhjalikku puhastust igal nädalal. Seekord lihtsalt riiulid sahtlid karjusid lapi järele. Tavaliselt ma teen lihtsalt ülevaate, et mida ma näiteks saaksin sügavasse visata ja enne uue toidukraami sissepanemist vaatan külmiku lihtsalt üle. Nagu te juba näete, siis jah, meie külmikus on põhimõtteliselt igal asjal oma koht. Selle tingis kunagi asjaolu, et Tom ei teadnud, kuhu näiteks vorst või piim tuleks panna. Minul oli selleks ju alati õige koht olemas ning seega kodurahu huvides sillistasin ma meie külmkapi ja nüüd on kõik ilusti leitav. Meie külmik on lausa legendaarne, kui nii võib öelda. Mu ema räägib enda sõbrannadele sellest alati. Mulle ei meeldi, kui külmkapis on liiga palju asju. Seda enam, kui ei teata nende säilivuskuupäeva ning lõpuks asjad lihtsalt lähevad ära viskamisele. Alati, kui ma midagi poest ostan ja kappi panen, siis ma jälgin kuupäevi. Mulle ei meeldi toitu ära visata, see on täielik raha raiskamine. Seega kasutame väga palju sügavkülmikut ning kes pole veel mu sügavkülmanippe uudistanud, siis jätan siia video alla selle kohta blogipostituse lingi. Näete, et mul on riiulitele pandud alusmatid, mis on täiesti tavaliselt lauakoha katted ning ma olen need lihtsalt veidi parajaks lõiganud. Seda nippi olen ma kasutanud juba ligi 7 aastat ja tänu nendele on mul külmiku riiuleid palju parem puhasta, kuna ma ei pea klaasidega mässama. Hoiustamise karbi tellisin ma AliExpressist. Ma jätan selle kohta ka täpsema lingi alla kirjeldusse.
karbid on samuti 7 aastat vanad ning need on mul nii-öelda väiksema nodi hoiustamiseks. Ülemises hoian ma leivapoega ning võid ja juuste, alumises aga liha ja vorstitooteid. Üldse on meie külmikusüsteem selline, et ülemisel riiulil on piimatooted ja munad, järgmisel juustud ja võid, nende all lihatooted ja kõige viimasel ja suuremal riiulil on nii-öelda ülejääkide koht või siis kõik muu, mis vajab lihtsalt suuremat ruumi. All sahtlites vasakul on hoidisepurgid ja paremal puu- ja juurviljad. Ukseriiulitest ülemisel on näiteks laimid, sidrunid, kohukesed, selle all kastmed, siis moosid ja kõige all on pudelite riiul. Nüüd, kui külmik on korda saadud, tuleb kopipoiste poolt toodud toit ära panna. Selle nädala toidupoe arve oli 84 eurot ning kogu kupatust näete ekraanilt. Sügavkülma asjad panin ma kohe sügavasse ära. Nagu te teate, siis meeldib mulle toitu tellida koju e-poest, kas Selverist või Coopist. See hoiab nii palju raha meie pere jaoks kokku ja koju saab ostetud vaid vajalikud asjad. Mulle meeldib ka asjad kohe nii-öelda lahti pakkida. Nägite just, kuidas ma tegin lastele mõeldud kommipakid kohe lahti ja viskasin nende pakendiprügisse ära. Me korjame pakendiprügi ka eraldi, see hoiab hästi palju ruumi tavalises prügikonteineris kokku.
köögikapi nurgas on meil selline koogialus, millel hoiustame hoopis puuvilju. Näiteks banaanid teeme alati teineteisest lahti, kui ma need sinna panen, sest nii on teistel kohe neid lihtsam haarata. Me ei pese ka ühtegi puuvilja, mis me sinna paneme, peseme siis, kui hakkame alles sööma, sest nii väldin nende kiiret riknemist. Sügavkülma nippide postituses kirjutasin ka, kuidas ma spinatit hoiustan. Panen sellele ja ka teistele salatitele alati niiske salvrätiku peale. See sahtel, mis ma nüüd siin paremal all kohe lahti teen, on meil nii-öelda laste sahtel. Seal sees on peale laste nõude ka näksid, mida nad ise kätte saavad ja süüa võivad.
hästi maitsestamata kana ning seekord osa marineerisin, osa panin lihtsalt karbiga külmkappi ja seekord marineerimiseks kasutasin ma Felixi meekastet, mis tuleb lihtsalt ära kasutada ning samas annab ta grillimisel väga hea maitse. Aitäh, et uudistasid minu külmkapi koristust ja toiduvideot. Näeme varsti!